Sam 103. Pathian itna. David phatna la. Ka hinna aw, Toupa phat inla, ka sunga om tengteng aw, a min siangthou phat in. Ka hinna aw, Toupa phat inla, a thilhih hoih tengteng mangngilh ken. Aman ka thulimlouhna tengteng a ngaidam a, na natna tengteng a hihdam hi. Manthatna lak akipan na hinna a tan a, zahngaihna leh lainatnate a hon khusak hi. Na kam thil hoih in a taisak a, huchiin na valnouna muvanlai bangin siamthakin a om nawn hi. Toupan nuaisiahna thuak tengteng adingin thil kizente hihsakin vai a hawmsak nak hi. A lampite Mosi a theisak a, a thilhihte Israel suante leng a theisak hi. Toupa lainatna a dim, mi hehpih thei tak, lungnel tak, zahngaihna hau tak ahi. Aman a tai kei ding a, a hehna a pai nilouh sam kei ding hi. I khelhnate bangin i tung uah a hih kei a, i thulimlouhnate bangin a hon thuk sam kei hi. Van leitung sang tak a a om bangin, amah laute tungah a zahngaihna a lian mahmah ahi. Suahlam leh tumlam a kigamlat bangin, i tatleknate uh eimah akipanin a koihmang ta hi. Pan a tate a hehpih bangin Toupan amah laute a hehpih hi. I pumpi kibawlkhiak dan a thei a, leivui lel i hi chih a theih ziakin. Mihing damsung nite loupa bang ahi a, loubuk a pak bangin a lun hi. Huih in a mut a, a mang hi, a omna mun in it a thei nawn ta kei ding hi. Toupa zahngaihna bel amah kihtate tungah tangtawn a pan tangtawn pha in a om ding a, a diktatna leng a tasuan, a tusuan tanin un a om ding hi. A thukhun zui peuhmahte leh a thuhilhte man tuma theigigete peuhmahte tungah Toupan a laltutphah vanah a hihkip a, a gamin bangkim tungah vai a hawm hi. A thu ngaikhia a, a thu mangnou a angelte aw, hatna a thupite aw, Toupa phat un. A sepaihte aw, a deihlam hih a nasemte aw, Toupa phat un. A vaihawmna mun peuhmah ah a thilhih tengteng aw, Toupa phat un. Ka hinna aw, Toupa phat in.